Asini roha madihamu doho dame nasian debata ama doho sian anak-na Yesus Kristus. Amin. Parhorasa madihita saluhuna sahabat delima nahina holongan. Hatan itu hatta dihita turpu epistel tu minggu sada Juni 2025. Imana dienet sian buku pangukapon bidu 22 ayat 12 sahatu ayat 20 sada. Songonom madidok disi. Idama girama auro. Buano kuma upa silehonon tuganup hobar tu naniulana. Ahudo mulana jala pusuna. Parjolo jala parpudi. Bonana jala ujungna. Martua ma akana mamuri abit nasida. Asa marhuaso nasida marjabar di hauhangoluani. Jala masuk sian akka harbangan tu bagasan hutai. Di baliam ma akka biang dohot akka siulahon rasun. Dohot akka permainan dohot pamunu dohot siuloi naso debata. Rodi nasa nama kaholongi. Jala nama ngulahon gabus. Ahu Yesus marsuru suru aku maka tidak ketuhamu akaon. Madapoton akka huriai. Ahudo urat dohot margani daud. Bitang sipayas namar sinodangi. Jadi di doktor di dohot orwani. Romaho. Laos dohonon nino begesa. Romaho. Say Roma na mauas. Di jalo nagi rohaima aik hanguluani. Dalan basa-basa. Ahu maka tidak kon diganup no bege akahata panurirangon ni suraton. Ia adong nama nabay tu si tabaan ni debata matuibana akahapor suhon na tersurat di bagasan bukuon. Jadi mulo adong nama muati akahata ni buku panurirangonon buaton ni debata matohapna na dihau hanguluan doho di hutan nabadiai akan tersurat di bagasan bukuon. Dido ibana nama katidak konon olo na Roma autibu. Amin. Roma ho ale Tuhan Yesus. Didongani asni rohani Tuhan Yesus ma akan abadia. Ima sahakna. Sahabat delima nahina holongan. Ia buku pangukaponon. Ima na marisihon pangukapon na penasahan ni Tuhan Yesus tu si Yohanes. Di tikitar buang ibana di Pulau Patmos. Alani parsihoton na makatidakon Tuhan Yesus. Buku pangukapono di pasahat tupi tuhuria na tongon mangadopi hamaolon manang haporsuhobolon di masani panggunggumion ni Kaisar Romawi terlumubi di masani Kaisar Domitianus. Masa hamaolo tu nasida ala soolo nasida tuduk patupahon persuruh ni kasari. Ima napakaluar hon pareta bahwa suri akajolma nagenom gomanna ikon marsoba tu kesari. Ala soolo nasida marsoba tu kesar gabe dituduh do nasida sebagai pemberontak. Torok ma sian nasida nagabe mabiar maka tidak kon haporsion na tu Yesus. Jala gabe meninggal hon Tuhani. Aletong do godang torop sian nasida nama nahan dihaporsuho boloni namar siho jala satia marha porsiaon tu hatta Yesus Kristus tuaka na porsea na mengadopi hamaulonima hasahatan ni buku pangukaponon jala turpuhon marisihon apulapul tunasida dohot laho patuguhon roha nang haporsion nasida uhut papos roha nasida jala manuaton pakirimon na mangolu tu nasida bahwa na Roma Tuhan Yesus laho mangarajai di bagasan pardalanan ni ngulu nasida. Hamaolon na masa tuhuria na parjoloi na boydo masa nang tuhita di partikianon. Turpuhon ima penegasan di padan manang jaji dohot hasitongan ni hata ni debata uhut penegasan taringo tu harorona na madok girama ahro alani i doho do jauh-jauh na adong diturpokon di pasahat tuhita di tikion asa sada hita di bagasan pakirimon doho di bagasan hapor siota tu Tuhan Yesus
asa setia hita manokto kita maka porsia ibana jala maka tidakon ibana. Na taida di bagasan obason ditugiho kita asa sisada pakirimon managam haroroni Tuhan Yesus. Di paboto hodo pabuana girama ibanaro adido do idama girama auro. Luba-luba tarengot tu haroroni Tuhan Yesus na paduhaliho doon. Manang harorona dung manay ibana tu banua gijang. Ayato mangodolhon manang bahwa naneng Roma ibana paduhalihon laho mabuan upa mabuan balos tu ganup jolma hobar tu aka naniulana adido dihatani tu hatta majalobedo ganup jolmai hobar tu naniulana lapatanna setiap parulauta setiap perbuatata baik perbuatan positif manang na negatif pasti memiliki konsekuensi. Jala hobar tu parlotan adenggan dapotan upa pasu-pasu mahita hanguluan do lasiroha alai parlotan asorenggan dapotan upa hita alai upa uhuman manang hamagoan. Di bagasa trupukope diodol hoddo bahwa Tuhata Yesus nahot do ibana saliling-liling na ibana do na parjolo ibana na parpudi ibana na mangarajay di atas ni saluhut na boy doon gabi apol-apol tu hita kana porseha na patuduhon na satia do tu hatai jala na manoktong adong di tonga-tongata ganupari manang di ganup partikian di bagasa trupokope aka hamuna hinaholongan diodol hodo hina porlu ni ngolu na marhabadiaon ngolu na marhayason na holang sia dosa do sian ragam ni haramunon asa anggiat dapotan pasu-pasu hita dapotan lasiroha dohot hangluau kita di ngulu ni partodiota akan nang diburi manang nang ni iasa ni mudar ni Kristusi ikon marnapunahon hakna istimewa laho masuk tu Jerusalem nai baru. Na manguduk mese di do di bagasan trupukon diodolhon hinariko ni na mangaradoti hatani debata jala paholang diri sianaka ajaran manang poda haliluon na boy mangaliluhon hapor siota maradopon tu hata Yesus di paingot hita di das-das hita asa unang tahapor siai akahuaso hagugoon na adong di pertibion alai holan de batama tahaposi di bagasan pardalanan ni ngolutta di ujung ni trupoko didok didongani asirohani Tuhan Yesus ma akan abadia ayaton ima tangiang dohot pasu-pasu na patuduhon asirohani Tuhan Yesus na mangatasi saluhutna asni rohani Tuhan Yesus do nama baik kita dapotan haluaon dohok ngulu na marhabadiaon nang marnapunahon para sahoran narosu dohot Tuhani di hamuna na hinaholongan di bagasan goaran Yesus Kristus buku pangukapon bidu 22 on pengoto kita ma di ngulutta na adong di partikianon ima ia pardalanata menuju masuk manang bongo tuhuta Jerusalem nai baru ikototong ingototna paboa tuhata Yesus ikon romuse jalama buan upa hobartu parulaon dohot pangalahoni jolma diganup parnguluonna alani ikon mangulu mahita di bagasan pakirimon dinamai mai mahita di harorona na padua halihoni ay halak na marnapunahon pakirimon di namadalani parngulonna ido nadapotan gogodot hatawon laho manghadopi ahape namasa di perdalanan ninguluna di hasyanganon haroron Tuhan Yesus na paduhalihon nanidok na magira jalatibu ima nagabe raja ibana mengatasi saluhutna natuk patudukon akana sahuaso na adong di tonga-tongani pertibion ngulu ni hita kana porsea di Tuhan Yesus
Di patudos do tungolu na maradu manang bertanding na totu sehali, halak na maradu manang na bertanding makirim di upa manang mahkota, songon upa ni hamonangan na. Sipata di pardalanan ni ngulutta, paru kilon na masa boy mabakita marhaga leon, jala mabuah kita tu padelean. Ale marhite padan marang jaji ni Tuhan Yesus, na di pasahat na di buku pangokaponon tuhuria na pitu na di Asia, laus ido noain nagabe. Apulapul di hita di nama molus akaragam ni paru kilo kita di tonga-tonga ni ngulutta, manuat ton posi roha tu hita, asa pos rohata, pabawa marujung dosude, aka paru kilo na adong di pertibion, marhite gogo, huaso na tajalo, na penasaha ni Tuhata Yesus tuhita. Alani i, satia mahita di haporsiota tu Tuhan Yesus, benge jala manahan mahita di aka paru kilo na tabolus, bahwa Roma Tuhata Yesus tibula ho mangurupi hita, paluoho kita, jala partoha mahita, songon upani habenge totta, upani hasatiota, upani hamonangata, gabe bongot hita, parjabar hita, di hanguluan nama noktong di Jerusalem nai baru. Alani i berjumah hita saliling di ngolutta, satia mahita hot saliling ni leleng na, adi do saya berjumah hora sira samate, dungi lehonok komatu hotupal hanguluani, di pangukapa 2 ayat 10. Tagam mahita, jala di bagasan hasatiaw mahita, paimahon haroron itu hata Yesus, na paduhalihon na lahom mabuan upa hangolua tu hita akan aporsea tu ibana. Amin. Martangi yang mahita, debata Jehovah amanami mauliate mahusobaho kami tuho, ala asin ng holong ni roham, na say manoktong mga ramoti hami duho mamaso hami, nungatari par dito nga nami Tuhan hatam na badiyay, nagabebohal ni partodyon nami, di sosohoko tu hameli Tuhan, asa manoktok kami setia makaporseho, asa benge jala manahak kami di akaparu kilo na hubolus sami di bagasan ngulu nami, marhite pos ni rohanami, pabuwa na margogo marhuaso situtudoho, mangurupi hami, paluahon jala pamonako kami, na romahali Tuhan diarip, na paduhalihon alani i, suat madihami roha na marpakirimon, asa tagam hami, paimaimahon haroromi, nagabisibuan haluaw dihami, tangihom mahami Tuhan, di bagasan goarnya anakmu Yesus Kristus, martangiyak kami tujulom. Amin.